apa ini, nggak tahu ini apa. Ini ada acar kayaknya, ini ada apa namanya? Ini namanya apa? Beef ya? Daging beef. Iya, beef. Dan di dalamnya ada toast. Ini juga ada kehilangan satu, ada pretzel. Iya, ada pretzel. Oh iya, ini ini pretzel. Nah, kemudian ini ada warna hijau, merah keping-pingan, ada cheese kuning, kuning oren gitu ya. Tapi yang ini tuh yang elastik, jadi agak lengkap. Yang ini biasa kuning biasa. Kemudian di sini ada warna putih. Coklatnya ada dua, masih deh. Coklatnya ada dua, Karena ini judulnya cheese sandwich. Iya, jadi coklatnya harus dua. Dan kemudian ada piring. Di piringnya di sini ada Tiga cetakan. ada apa? Nggak kelihatan. Ada apa aja? Ini ada lettuce. Kemudian Bukan brokoli itu ini. oh brokoli. Tapi ini lettuce. Ini brokoli ya. Ini. Dilihatin aja nih, biar kalian tebak sendiri di DM ya. Ini tuh adalah timun atau enggak Pare. kangkung. Pare mah ini pare. Ini pare. Nah, di sini juga ada buat Roti gitu loh. Dan di sini ada cheese biar kebentuk kayak keju slice. Ya. Ini bentuknya seperti plastik sari roti gitu-gitulah. Ya. Oke. Dan di sini ada garpu dan pisau. Buat makannya gitu biar Nah, ini harganya 200. Berapa itu? 249.000 doang. Sini. 249.000. Dikasih. Nah, ini. Boxnya kayak gini modelnya. Kita boxnya kayak begini. Ada gambar gitu loh, biar ada gambar anak kecil lagi ini toaster gitu. Ini. Itu atasnya seperti ini. Seperti ini, bawahnya juga seperti ini. Oke, jadi kali ini aku pengen bikin daging. Kita ambil dikit aja. Aku tadi udah bikin daging tapi gagal. Ini ada daging. Ayo ngomong dong. Iya. Ada. Tadi aku mau bikin waffle nih belum selesai. Ini aku udah punya waffle. 2. Mana kalau bikin Dua deh. waffle? Aja kan aku. Ini apa? Kecil. Ini apa ya? Ini kayaknya butter ya. Ini apa? Itu pare. Oh, ini apa? Ini pare. Bentar ya, aku mau taruh sini dulu. Ini adalah Jadi kalau apa? Tomo. Keren. Ini apa? Chips. Terereng, langsung makan. Cet. pakai pisau dong. Kayak itu ya, Bun. Ya udah, kita beresin dulu ya. Bye.